Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 29 kan bulan na Abril taon 2023. Liwat ming atod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadala naman live sa Naga City Government, ANN News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan Bilog News 3 na news team, ako po sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, primerong Culinary Olympics, ginibo sa pamitisan kan Bukid Isarog. Ang detalyes kayan hali kay Risa Santos. Handaan apat na grupo kan mga estudyante sa kulinarya kan Academy of Career Education sa enot na Culinary Olympics sa syudad ni Naga. Sa pamitisan kan Mount Isarog na parte kan Barangay Panikwason and Setup, alagad ang mga sangkap kukuanon mismo sa mga natural na rekursos kan Isarog. Lampas kabangang oras na naghanap ang grupo sa laog kan gubat, may nakakuanin suso o tabagwang, buko o buso, dukalang, pako, lubi-lubi, tila. Pirasa na ini sa mga napapakinabangan kan mga ninuno pa ni Tiyo Sandy and Dico saro sa mga forager sa Mount Isarog. Tabagwang, yung buso. Tapos sa mga dahon, ma'am, dakol ma'am po dyan. Itong inaapod may ma'am dukalang, pichay-pichay. Igwa po yan, pichay-pay natin inaapod sa muya. Tapos ini mga pang-alsom na pwede mang gulayon, tila, malawmaw, ragi ini. Iyo po yan mga. Siyempre ma'am, harayo kami ma'am sa kabihasnan. Base ma'am ini ma'am sa mga ninuno kang panahon pa. Dako lang bagay na ma'am, taday mo na babakalon ma'am ang mga gagamiton mi sa pagluto. Patiribayan. Asin pa siriraman nin luto sa laog nin sarong oras. Kaya po antang i-promote si local food ta talaga. So ang kagayon ng digdi, ang pinopromote ta digdi is mga bihira ng makakan, no? Sustainable agriculture kasi we only get what we need. Kaya po talang intindihon si mga pangangaipon, not only kang mga communities here but also itong facilities ta. Siguro mapagayon ta, ma-encourage ta si mga bisita ta na magbisita digdi sa Isarog and then ma-preserve ining lugar na ini. Ginataang tabagwang with lubi-lubi, ginataang buso, ginataang tabagwang with pako, asin hinubaang tabagwang. Saro-saro ining pignamitan kan mga hurado, hasta napagdesisyon ng ang pinakaangat sa apat, ang hinubaang tabagwang. Hinali sa shell ang laman kan tabagwang, dangad ginataan kaibaan gulay na dukalang. Balansyado ang namit kaini, maharang asin kakaiba sa tradisyonal na luto. Naisip kong hubaan talaga ang suso. Pag nag-ano ka ng suso, kay kuhaan talaga, or tabagwang, nahubaan na. Para mas madaling ka doon. Tamat kami, dahil may ni-expect na kami ang ma-champion dito sa Culinary Olympics. Sa paagi kan Culinary Olympics, laom na mas pang magkaigwang interes ang mga turista sa Naga. Sigun ki Tourism Operations Officer 2 kan Department of Tourism Bicol, potensyal ng gad-anaga sa lado nin turismo. Naitala digdi ang 2.18 million na tourist arrival kan uminaging taon, pinakadakol sa rehiyon. Siguro laging nandan siyempre yung good governance ni Mayor Ligacion. Siyempre without proper administration, walang ganun tayong result. So invite natin lahat ng mga local and foreign tourists na magpunta dito sa Naga City and in the entire Bicol. So kompleto po, ang dami natin na yung offer dito. And aside sa mga tourist site, we have mga very hospitable na mga
Bicolano. Ayun. And of course, ang atin pong mga pagkain na napakasarap, very authentic. Plano kan Arts, Culture and Tourism Office masustener ang Culinary Olympics taon-taon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, City Health Office nakapudan sa publiko na maglikay sunod ang nagkapirang health guidelines matapos medyo maglangkaw ang kaso sa COVID-19 sa Naga. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Uli kang nanotarang pagsakat kang numero ni mga natatamaan ng COVID-19 o nauunakitang kaini sa syudad ng Naga maging sa ibang lugar o probinsya sa Bicol Region. Pinagbandera kang IATF ang Alert Level 1 sa Naga City sagkod Abril 30, 2023. Kung kaya pinangapudan liwat sa publiko kang gobyerno lokal sa paagi kang Naga City Health F asin kang COVID-19 IMT ang pag-obserba sa mga minimum public health protocols asin guidelines, siring kang paggamit ng face mask sa mga enclosed venues, siring sa mga opisina, workplace asin eskwelahan dangan inoobliga o mandatory sa gabos ng mga hospital o medical clinics. Sa naging press con kang Martes, sinabi ni Health F asin City Health Officer Dr. Ronnie Amoranto poon kang Enero 2023 sagod sa presenteng bulan ng Abril nakapagrehistro ng total na 73 na COVID-19 cases sa Naga City, kung saan 57 digdi ang nakarecover na matapos ang ginibo nidang home isolation sa loob ng 5 aldaw. Como mayoriya sa mga na-impeksyon na kang virus, bakunado o fully vaccinated na asin nakamati sa naning mild symptoms asin asymptomatic. Dangan igwang sarukma na binawian ng buhay, umuigwaman ining comorbidities. Ngunyan nga sa first quarter kang sa tuyang taon, igwaman sa nakitang sarong moderate na naka-recover man, tapos sarong critical na nagadan dahil may comorbid siya. Pero ngunyan, base ini sa mga census na nakuha ko, sa Enero may 23 kita, Pebrero 8, Marso 15, ngunyan na aldaw, hanggang ngunyan na aldaw na Abril 27. So, sa ngunyan nga, piglag lang kita under alert level 1. Pero based sa national, kita alert level 1 ngunyan hanggang April 30. So, it will depend sa sasabihin kang national kung anong alert level base sa satuyang itataong census sa national government. Paliwanag pa ni Dr. Amoranto, ang bagong subvariant kang Omicron COVID-19 virus marikas na makaulakita. Yang bagong variant na pigaapod ta ining Arcturus ining COVID-19 XBB 1.116 ini kaya highly transmissible. Medyo ang bakuna ta nag-eepekto pa man nigdi kaya nga ni ang mga pasyente ta mild. Dagdag ta pa kani itong pig urulayan ni kasudma na may sore eyes. Actually true nagkakaigwaning sore igwaning census na nagkakaigwan ng mga sore eyes lalo na sa mga aki. Kabali ni sa dagdag na simptomas kang ining bagong subvariant kang Omicron. Sigun kay Dr. Amoranto, mayo maning dapat na ikaadit ang publiko alagad sa ibong na naabot na o nalampasan naman kang Naga City ang target na herd immunity, mas marhay na maglikay asin padagos na iobserba ang mga minimum public health protocols urog na kang mga immunocompromised sa lindong kang alert level 1. Dangan padagos na tinag-iing kaminar hanggabos na nabiyib ka importante ang pagpapabakuna laban sa COVID-19 para sa mga daipa nagpapabakuna dangan booster shots man sa mga nakaresibi na ng primary series of vaccines para padagos na protektado sa ulakit kang nasambit na hilang. Ang mga mawat na magpabakuna kontra sa COVID-19 bukas sa SMCT Naga puon Lunes sagkod Biyernes alas 10 ng aga sagkod alas 4 nin hapon. Bakuna, na-reach na naman itong required na sa tuya na 70% na nagenyo mabakunahan. Even though na nalampasan ta na yan, aral daw mang ginaragitang may bakuna sa SM.
from Monday to Friday, 10 o'clock to 4 p.m. Para sa Anaga Nguyen News, Joel Suyo. Mientras tanto, sanggatos na mga bisikleta ipapanao kan City Enro sa mga estudyante. Ang detalya sa haliki Risa Santos. Kantidad 7,000 pesos ang kada saro kung babakalon ang brand new kan folding bike na ining ipapanao kan City Environment and Resources Office. Hali sa mismong pondo Naga City Bicycle Board na nakolekta sa registration fees kan mga bisikleta durante kan pandemya, sanggatos kaini ang binakal as nag-abot na sa City Hall kan Martes. Actually, may nag-registered some almost 5 to 4,000 during pandemic. So kung kukusumahan mo yan, 175 for every bike, almost 1 M. So, yung binabalik ni Kaya Resenda. Target sa mga tatawanan kan bisikleta ang mga estudyante as nagtatrabaho sa syudad na mayong sa diring lunadan kaya nagkukommute urual daw. Bukas na ang senro sa aplikasyon. Apera sa application form, importante sa mga rekisitos ang personal na surat sa alkalde laog kun para sa ingagamiton ang bisikleta. Once na po na-approve ni Mayor, bababa po sa Muya yan Digdiyo, ipoprovide na katong nag-aplikante, may application kami Digdi, papapil upon may na application siya, iatas na Digdiyo kung estudyante siya, itong enrollment certificate sa school, dapat naka-enroll siya. O kung maman siya enrollment certificate o cut-test ID ninda sa school na estudyante siya. Pangadua, dapat itong indigent siya, indigent certificate hali sa barangay niya. Para sa mga taga-Naga ang programa, ang mga estudyanteng makakaresibi kaini, isa sa irarumo na sa training, manungod sa ligtas na pagbibisikleta, urog na sa mga mayor na tinampukan syudad. Sa oras na maraot, ang arinman na parte kan bisikleta, riribayan ini kan senro. Ini po libre. Long life mo na gamit. Ibig sabihin po, pag naraot, daron mo sa muya, i-replace me. O guma na pudpud na, daron mo sa muya, i-replace me. Dahil mo pag stuck lang sa gilid na di papakinabang. Mabo mo na talagang gamiton yan, itaw mo sa muya, i-replace mo yan, ipipreprint mo yan, tapos itataw mo sa panibagong recipient. Irirehistro ang bisikleta sa pangaran na kan resipiente. Laom kan senro, maggamit ininintanos asin maging instrumento sa pagrahay kan buhay. Para sa Anaga Nguyen, Riza Santos. City Health Office nagsagibo nin mandatory swab testing matapos buhayon ang alert level 1 sa COVID-19 sa Ciudad de Naga. Balikan ta si Risa Santos. Nagkondusir nin mandatory swab testing ang City Health Office ngunya na semana matapos manutaran ang apat na nagpositibo sa COVID-19 sa mga empleyado kaini. Puon Enero ngunya na taon hasta kan Lunes, siyam ang aktibo sa 65 kaso sa Naga. Saro digdi ang nagadan huli sa comorbidity kan Marso. Hindi pa manililift yung pandemic. So may mga naman din na i-loosen na yung mga may mga restrictions, pero sa nangyayari kaya ngunya nagkasunod-sunod kami. Nag-start kami sa 5, nag-4, tapos 3 ngunyan 2. So dai pa din siya nawawara. Yaon pa rin. Alagad dikit pa ini, kumpara kan mga nakaaging taon sigun sa CHO. Nakatabang ang lampas 70% vaccination rate sa syudad, kaya kontrolado pa man liwat ang kaso kan COVID-19 digdi. Basta kita sa 70% digdi sa Naga. Magpabakuna mangyara. Maski itong sa food kami, sa mga senior citizen, kaya mangyara. Lampas naman kita sa target target percentage sa dapat na bakunahan. Sa irarum kan alert level 1 haluwag man ang health protocol sa syudad. Alagad nagpagirumdum si City Health Officer Dr. Ronnie Amaranto sa pagsulot nin face mask mantang padagos ang pagpabakuna kontra sa nasabing helang. Ingat manggiraray. Wearing of mask, lalo na sa mga crowded area, establishment, nga kayan, tapos proper hand washing, use of alcohol, yung mangyayari ito mga health standard protocol sa COVID-19. Still,
encouraging na magkaigwa din magpabarako na mangyari. Daipaman kay ipuhan ibalik ang mandatory wearing of face mask sigun kay Alcalde Nelson Legasyon. Alagad pangapudan niya na buluntad ng magdistansya asin magpa-swab test kung may nanotarang sintomas kan helang. Kung medyo may duda sa sadiri, magpa-check up. Kung may pinagdududahan kitang kaibanan sa opisina, i-advise, iiba na sa City Health Office o kaya sa BMC, sa health facility available for the purpose. And siyempre, kung may pinagdududahan sa loob ng opisina, lalo't air-conditioned, precautionary measures, interventions dapat gibo. Pag-uulayan liwat kan Interagency Task Force asin LGU ang mga dating ipinapautob na lakdang tangani mapugulan na ang pagdakulpakan kaso nin COVID-19 sa syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, iba pang infra project na nakuha o nahagad ni Mayor Nelson Legasyon para sa Ciudad de Naga, bigla na umang i-implementar na kan DPWH. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Kinumpirma ni Alcalde Nelson Legasyon na naghahalat na sana ng pagpuon ang kanakli sa manlain-lain ng mga darakulang proyekto, infrastruktura, kabadina. Ang mga tinampo na nakakuha ng funding asin suporta sa national government offices asin agencies na nakalaog sa General Appropriation Act kantidad 1.5 billion pesos para sa taong presente. Sigun sa alkalde, nakaulay niya naman ang DPWH Bicol asin kadakli sa mga nataunan ng funding ng mga proyekto infrastruktura na nairanin niya sa government offices ang naghahalat ng mai-award sa mga kontraktor partikular ang reblocking and widening Cabanatuan Cararayan Road asin ang iba pang mga proyekto sa syudad na nakakuha ng funding na nag-agi na sa administrative process asin bidding. Iyaon na po ito sa General Appropriations Act and in fact may further discussion na po kita duman sa regional office kan DPWH para sa awarding kung si-isay na si magiging contractor, and then in particular ang tinutukoy ko si reblocking and widening kan Balatas Cararayan para duman sa ibang mga projects na nagkakuro ata kaipuan ta na lang po maaraman kung nuarin si pagpuon. Pero si mga kinakaipuhan na administrative processes, bidding, igwa na mga nakaset na, ang aram ko nga ni, igwang papaluwasan na lang ni notice to proceed. So I think within the month of May or June, baad sarabay-sabay na po yan. So that was for the projects that we were able to secure last year. Suway padigdi ang paraman sa masunod na taong 2024 na mga proyekto na nakakuha man ning suporta asing commitment gikan sa mga opisyalis nasyonal asing government offices, kaya man bilog ang paglaom kang alkalde na oras na maaprubahan asin makalaog liwat sa National Expenditure Program kang national government, syertong makikinabang kay ni ang mga taga-syudad ning Naga asin ini kinakalkulang maabot sa kantidad 13 bilyones de pesos na funding hali man sa mga nag-commit kan sa indang pagtabang sa Naga. As early as February, naghiro na po kita. And si mga kaulay ta po nag-commit na sa Satuya, nag-iriyo na. Yan si mga inaasahan ta na malaog sa National Expenditure Program. Daradakula man po yan. Nasa 2.7 billion po yan. As in, sana mangyari. Sana mayong Kadipisilan o kaya Rimalaso na maabot. Suway kayan si Satuyang Kalakawan para sa inaapod na insertion. Yang sa insertion, ang dulok na po kayan sa mga senador. Although igwa na po kitang pigdulok na
supposedly ilalaog sa National Expenditure Program. Pero after na mapagsaro kan Department of Budget and Management, si gabos na mga budgetary requirements kan gabos na ahensya, kan manlain-lain na sanga kan gobyerno nasyonal, as in maisubiter yan sa Kongreso, ang kasunod naman na gigibuhon ta si pakiulay. Dugang pa kang alkalde sa primerong kwartil kang taon o sa bulan kang Oktubre, igwa na siyang mga dinulok na mga senadora para man sa dugang pang funding asin suporta para sa pagpapadagos ka mga napuunan ng mga darakulang infra projects asin pupuunang proyekto sa syudad ning Naga. May mga nakaulay na po kita ng mga senador. Asin, igwa na po sa inda nag-commit. Si commitment as of February and March, lampas na pong kabangang bilyon. So kung totoo son, sana mangyari ng GAD, dahil po mababa sa 3 billion for 2024. Ano sila mga patinampo? Manlain-lain na proyekto, igawang patinampo, igawang pagpapadagos kan convention center, igawang pagpapadagos kay itong Center for Safety and Resiliency. Ito kayang initial amount na 145 million, kulang pa po ito. Pagpapakaray kan mga asin pagpapadakula kan mga existing roads, siring man itong igawang po kitang ibinaling cultural center. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, labi sa 1,000 na mga residentes nagpakonsulta si nag-avail sa libreng medical mission kan Metro Naga Development Council katuwang ang nagkapirang mga institusyon. Ang detalye sa Likirisa Santos. Inaprobetsaran kan mga may edad na, mga tatay asin nanay kaibaan sa indang mga aki ang duwang aldaw na medical mission sa Balatas New Development Area kan Miyerkules asin Huwebes. Si Nanay Dominga na 65 anyos, ugma sa libreng bulong sa alta presyon. Siyempre dahil minsan nga po ma'am, dahil ko nakakabakal, malbaga. Ang diabetic naman na si Tatay Marshall nakapagpa-check up liwat kan sa iyang blood sugar. May mga previous ka pong bulong, tinaunin ng libre. Salamat sa Watson, sa SM. Pakikipagtabangan ang medical mission kan LGU Naga sa mga darakulang kumpanya nin health and wellness and Watson's as in SM Foundation. This is one way of giving back to the community kasi meron kaming access to medicines, access to doctors, to professionals. Ang target talaga namin are people who cannot afford. Alam niyo yung mga Pilipino, as much as possible nag-TTS, may nararamdaman, may masamang pakiramdam. Alam naman natin sa mga health centers, dahil kulang din ng manpower, limited lang din ang na-accommodate nila. So dito, na-pool natin yung doctors from different sectors. So mas marami tayong na-accommodate na patients. Narealisar ang misyon sa presensya man kan mga doktor asin volunteers. Wala naman po sigurong masama na tumulong sa ating mga kababayan, lalo na itong mga kasaraditan po, baga. So, iyan po ang motivation ni sa mga kairibanan ko po digdiyo ng mga doktor. A lot of the senior citizens for the Naga City community, it's very encouraging to see the help that they can get. Not only the free checkup and the consultation with our doctors and expertise, but also the giveaways of medicine and supplements that they are getting from them. Alagad bako sa na mga naggenyo ang maawat maserbisyohan kan programa, hunita binuksan ini para sa mga residenteng hali sa pagtaraid na banwaan na kabali sa Metro Naga Development Council. 11,000 na pasyente ang naserbisyohan kan medical mission. May hearing check-up, hair and scalp care booth, modernong x-ray machine, blood test, cholesterol test, asin iba pang medical na eksaminasyon na tulos man naaraman ang resulta. Ayun, siyempre yung pagnanais po natin na sana anumang karamdaman na hinaharap po nila sa tulong po ng Watson's Philippines at ibang kapartner po natin ay maibsan yung sakit o kaya
kahirapang nararamdaman. Dala ng kung anumang mga sakit. Hapwera sa libreng bulong, igwapang take-home bags na panunin freebies ang mga nagpa-check up digdi. Masasabi ko lang po, pasalamat po kaming maray. Kadakol pong naitulong sa muya. Salamat po. Para sa Nagangunya, Riza Santos. Mga local hog racers sa Ciudad Dinaga, pigatawanin mga piglets para liwat padakulon. Ang detalye sa halik ni Joel Sulina. Inuuna ng i-distribuer ang mga piglets o biik ang Department of Agriculture sa Paagikan City Veterinary Office para man sa mga local hog racers kan Ciudad Dinaga na naapektaran kay ito kang African Swine Fever. Sa pahayag ni Ms. Jocelyn Nyagar, Admin Officer kang City Veterinary Office, sinabi kay ni na nasa 300 gamos na mga biik ang pinagdistribuer kang sa indang opisina katuwang ang DA kang petsa 26 sin petsa 27 kang Abril na ginibo sa Naga City Nursery sa Carolina para man sa mga local hog racers gikan sa barangay kang Denosario, Concepcion Grande, Bacol, Balatas, Cararayan, San Isidro, Carolina, Panikwason na na-depopulate ang sa indang mga atamang uriga uli sa epekto kang ASF kang taong 2020. Parte ini kang repopulation program kang Department of Agriculture katuwang ang lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga na may katuyuan na liwat na pabaskugon ang industriya ning pag-aatama ning uriga sa Ciudad Dinaga. Iyo po yan si programa kang DA with City Veterinary na calibrated and repopulation. So ibig sabihin po na naupo kita ning urig sa paagi kang DA para po magpuon naman po si mga pigkuan ning urig kang panahon ning ASF sa Naga. Paliwanag ni Ms. Nyagar ang mga na-depopulate na mga tamang uriga na sobra sa 10 ang nataon na ning tigluwang biika mantang ang below 10 nataon na ning tigsaro na anas bakunado kontra sa hilang asin stress. Dugang pakaini, matao pa ang DA ning sarong-sakong feeds para man sa mga naidistribuer na biika. Ang third batch po kay next week pero po additional na yan naman sa mga tinaraunan ng unyan sa Gonzaga. At di makaka-receive pa sa iba? Opo. Itong iba? Opo. More than 10 na? Yes. Opo. Tapos to follow po, iga pa po yan additional na pag nakasabit na po kami kang silistahan, may additional pong tigsararong sakong feeds. May feeds? Opo. Para magyan man sa mga paraurig tayo di sa Naga, si pagpunin na pag-ataman. Sa presente, nasa pink zone na ang Naga City sa ASF. Dangan nila lauma na may dedeklara na asin may tatao ang certificate na green zone o ASF free ang Naga City. Hinahalat mi pa po si certification ali sa DA pero nag-ano na po sinda sa mo kasi nag-submit nagabos kaming requirements sa indak nginahagad sa mo. So from red to pink na po kitang yan. Nasa pink status? Pink na po kita status. So, ano pa po nagpo? Last, ano pa po yan? Last month, si pag-submit ang si mga requirements sa INDA. So, duman po sila. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Course, kang angat buhay, bayan ko, teacher ko. Sa entrevista kay Mr. Rafael Martin Rapi Magno, Executive Director kang Angat Buhay Pinas Incorporated o Angat Buhay, katuyuhan kang programa, iyo na mapanuan ang learning gap sa reading o pagbasa ka mga kakian asin ma-improve ang sa indang pag-intindi sa binabasa na saro sa mga basic learnings na dapat manuudan ng mga kakian sa paagi ning mananlain ng mga interventions siring sa pagtaon ni mga reading workbooks, activity sheets, school supplies asin iba pa. Kabali na ang pagtukdo sa mga ini, katuwang ang mga volunteer teachers and tutors sagkod sa pag-abot sa indang mga harong, katuwang man ang mga magurang na matukdo sa mga ini. Ang Bayan Ko Teacher Ko program po sa mga education interventions kang Angat Buhay Foundation, kung saan po ginugusto ta na ma-improve ang learning outcomes kang mga estudyante na slow readers or non-readers sa man iba-ibang parte kang Pilipinas. Ang Bayan Ko Teacher Ko program pig-inisyar kang Jesse M. Robredo Foundation kaidto katabang po ninda ang Assisted Development Foundation. And when we saw po the results before, very promising siya. So minaabot niya to na ipadagos ini
now under the Angat Buhay Foundation and with the Assisted Development Foundation Mangirare po. Alumni Association, Camarines Sur Chapter, JCI Senate Malinenya, Assisi Development Foundation, asin ang Naga City Population and Nutrition Office. Sinabi man ni Atty. Lenny Robredo, ang chairman asin president kang Angat Buhay, sa natapos na assessment asin endline na hilingan ning development asin increase sa performance kan mga aki sa tabang kang komunidad asin mga magurang para ban makanood na magbasa ang mga ini. Konsepto po kani na ang magurang sa ka-community maging partner siya kang schools. Pige-encourage ta si collaboration, saka ang gustutang mindset na ma-develop sa community na ang pag-adal kang mga aki is their responsibility also. Na bako lang siyang responsibility kang mga teachers. Ta kung hihilingon ta po si World Bank Report, sinasabi sa World Bank Report na hirak man kang teachers ta. Dahil ang teachers ta overwork. Bako day lang sila nakakatutok na maray sa instruction na iyo dapat ang tinututukan dahil kadakol pa sa indang pinapagibong iba. Kaya ang pag-conceptualize po kang programa nakabase sa datos. Na paano tagigibuhon na si mga si mga findings dawa paano maa-address ta. So, ang BKTK, saka ang Community Learning Hubs, ang Atbasa Centers, talagang volunteer-driven siya and is meant to supplement. Sigun kay DepEd Naga SDS Dr. Susan Culiano, nakulang bagay ang pagtatarabangan kang komunidad asin kan sa indang ahensya. Para man sa pagkanood ka mga kaakian, urog na nandakula ang naging epekto kang pandemya sa pagklase asin pagkanood ka mga learners. Clear lang po ito kang mga struggling readers na pa or some are non-readers. Ta naiintindihan ta po na igwakitan mga sitwasyon na arog kani dahil nag-pandemic, daing gayo pa natutukan, so mga basic ninda. Iyon na nga po yung sinasabi ko na mag-merge na ang programa. For the program to be sustainable, kami sa DepEd talagang gabos po na complementation itataomi. Dahil pararehas po ang objective. But with the partners, mas mai-strengthen ta po ang satong programa for overall literacy and numeracy. Ang basic po sa mga aki talaga sa pagkanood. Para sa Nagangunyan, Joel Solido. Sa iba pang bareta, Naga City champion sa swimming sa modified palarong Bicol. Ang detalye sa Liki Risa Santos. 22 na gold, 16 na silver, asin 23 na bronze medals ang naguno ka Naga City swimming team sa pigkondusir na modified palarong Bicol ngunya na taon. Daipig asahang kampyonato, alagad nagdara ini nindahulang orgulyo sa grupo. Sa 61 medalya kan swimming team, 7 digdi anako ang ginto ni Albert Amaro, 16 anyos. Siya man ang may pinakadakol na gintong naguno durante kan kawat. Siguro po from my dedication po to the sports po. Marami po, my family, my friends, and my lover po. Apwera sa home court advantage, bisto ang Naga bilang pambato kan Bicol sa swimming. Dakulang angat inisigun kay Coach Chris Cabal. Alagad kumpiyansa subuot siya sa tibay kan mga naggenyong atleta. Pressure din kasi sa swimmers natin since even the division office would always say na kuhanan natin to ng medals. Yung parang individual events, they're really expecting for medals sa swimming. Siguro what motivates them would really be their eagerness kasi after 2 years na walang palarong Bicol, andun yung eagerness nila, andun yung enthusiasm nila to really compete and represent Naga City. Enot ng pig-anunsyo ni Alcalde Nelson Legacion ang sa iyang pagbati sa mga atleta kan Naga huli sa marhay na performance kay ini sa palaro. Nakatalaan makaresibe hali sa LGU ang mga atletang nakaguno nin medalya. 3,000 pesos ang pinakahalangkaw para sa gold medalist. Go fight! Naga na! Naga na! Paghahandaan na ka Naga City Swimming Team ang palarong pambansa nagigibuhon sa Marikina poon Hulyo 29 hasta Agosto 5. I think Naga City is ready to represent Bicol region sa
Marikina for palarong pambansa, but the struggle really is to meet the qualifying time, to really be consistent with the qualifying time kasi may required qualifying time for palarong pambansa. Nagsigunda sa Naga City ang Albay na iguang 44 medalya, nagpantulo naman ang Camarines Sur na nakaguno nin 41 medalya. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, paglikay sa impluensya sa illegal na droga, padago sa pigtutulod kan barkada kontra droga. Detalyas kayan, halik kay Joel Solina. Sa maabot na Domingo, Abril 30, 2023, gigibuhon ang Annual General Assembly kang Barkada Kontra Droga Federation kan Syudad Dignaga na kinababanihan kan mga estudyante gikan sa managlain na eskwelahan sa Syudad Dignaga. Sa pahayag ni Naga City Dangerous Drugs Board Director Toti Importante na ang Barkada Kontra Droga sa Rumpir Group ng mga estudyante o mga jóvenes na pig-organisa para man magtao ning suporta sa mga school activities na nagpupromoter ning awareness as in intervention dapit sa paglikay sa illegal na droga, epekto kang drug abuse as in iba pang kabaying na issue. Sigumpa kay Direktor Importante, katuwang-an sa indang opisina kan DepEd Naga para man maipasabot sa mga estudyante ang manlain-lain na epekto kang illegal na droga, magpuon sa physical, social and psychological na aspeto na nakakadiskarila sa futuro ka mga jóvenes maging ka mga nagagamit kaini. Sana sambit na tripo na nagigibuhon sa sports complex sa Barangay Pacoda, nilalauman ang mga aktibidad o BKD Olympics na may koneksyon sa anti-drug awareness, kabali na ang pag-ilihir ng bagong set ng mga opisyal kang Barkada Kontra Droga Federation. Sunday po, magkakaigwa ang General Assembly, this is an annual assembly, ang Barkada Kontra Droga Federation. Ini po si mga, although this is an NDEP directive na magkakaigwa ni mga BKD sa kada eskwelahan, NDEP is na Drug Education Program, pinagmarita na tabangan pag-organize ang DepEd para igawa magkitang katuwang sa mga eskwelahan. General Assembly po, ma-election na bagong Federation Officers. And then, siguro nakalagdo sa program ninda is may kadikit silang iaman sa Constitution ninda. And then, in the afternoon, magkakaigwa ng BKD Olympics ninda. Ang karawat-kawat ninda is related man tilaray sa drug awareness ninda. And iba po kaming invited na very special speaker sa aldaw na yan. Iyon na po ni katait ko si Mr. Rene Kumba. So, in-invite ko po si mga BKD members na magtumar parte sa indang activity ini sa Sunday. Sa Naga City, igwa ng 13 mga public secondary schools as in 2 tertiary schools ang Naga College Foundation as in Naga City Adventist School na nag-organisa ning Barkada Kontra Droga. The public secondary schools na organized na po. And then ibang 2 colleges, Naga College Foundation and Adventist siguro because ongoing pa among the organization. May ba sir plano magbali pa, magdagdag? Dapat, the more, sana nga ni gabos na eskwelahan ibang Barkada Kontra Droga. Tangarig sa paaging iyan, may iwas na sinda, pag sinda aware sa mga dangers and ill effects of using illegal drugs. That is only one saro sa mga programa kang Naga City Dangerous Drugs Board in terms of public information and awareness. Nahihiling po kang opisina, aranta naman po baga na mayong katapusan ang supply kan droga. Ultimo nga ni sa National Office, sa mga enforcers, complicated na sinda-sinda. So, saro sa pinakamaray sigurong approach is iiwas na po itong mga daipa na gamit. Kapag once na nakalaog sila dyan, especially the youth, which is most vulnerable. Kapag nakalaog na sila, masakit na po makalawas dyan. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Sa
Sa satuyang huring bareta, Ciudad Dinaga overall champion sa modified palarong Bicol 2023. Closing ceremony ginibo sa Ciudad Dinaga. Ang detalye sa Liki Joel Solina. 76 na mga bulawang medalya, 56 na silver medals, asin 69 na bronze medals ang naguno kang mga student athletes kang Ciudad Dinaga sa 5 aldaw na karawat sa anong gabos na clustered venues. Kaya ini ang nanginot sa 13 gabos na schools division kan DepEd Bicol na naglalaban-laban sa manilain na sporting events, asin nanumbrahan bilang overall champion sa natapos pa sa ng modified palarong Bicol 2023. Nag-overall first runner-up ang DepEd Camsur Division na nakaguno ng 56 na bulawang medalya, 63 na silver medals, asin 68 na bronze medals. Overall, second runner-up man ang DepEd Camarines Norte na igwang medal standing na 46 gold medals, 32 silver medals, asin 62 na bronze medals. Ang third overall runner-up ang Ligao City na igwang na puling 43 na bulawang medalya, 16 silvers, asin 20 bronze medals. Ugma si Alcalde Nelson Legacion asin pinag-umaw ang gabos ng mga atletang Nagueño na nagpahiling kan sa indang tibay sa lado kan sa indang sports na kinababalihan. Urog na sa mga magurang na todo ang pinagtaong suporta puon sa trainings kan sa indang mga aki sagkod sa makabali sa palarong Bicol, asin ngunyan mapapalaban sa palarong pambansa 2023. Maging sa mga coaches asin trainers na nagtiyaga sa pag-train ka mga student athletes kang syudad, kaya managuno ang pinakahalangkaw na standing sa palarong Bicol bilang overall champion. And lalong-lalo na sa tuyang mga atleta na iyo ang nagdaranin onra, nanggana sa manlain-lain na sports events. Nanotaran na po na si total number of goals na nakuha ta is 76 compared to the next to the first runner-up na 56. So medyo harayo si Gap. Samantalang nag-uugma po kita, we take this as a challenge na panindugan na si pagiging matibay. In so far as the city of Naga is concerned, we again express our full support to the Department of Education, to our athletes, sa papaabuton na palarong pambansa and sa masunod pa na mga palarong Bicol, all other sporting events of involving our athletes here in Naga City. Naging matrayumpo sa kabilugan ang natapos na modified palarong Bicol 2023 sigun sa naging pahayag ni DepEd Bicol Regional Director Dr. Gilbert Sadsad. Ini sa ibong kampira mga nanuturang aberya asin problema na dai pinaglalauman asin inasigurar na sa masunod na karawat na pangregional dai na mangyayari ang nagkapirang gusota para man sa kapakanan kan mga atleta asin delegado. Pinasalamatan man kay ni ang gabos na LGU sa Bicol Region na nagsuporta asin pinag-ako ang angat na maging host sa palarong Bicol sa ibong kang short notice. Forward to DepEd will always be written in our hearts. Hindi lang nakasulat, nakakarve pa yan sa aming mga puso. So we hope that we will continue this partnership with the local government units, not only in Naga City, but in all local government units in the entire Bicol region, so that we will always successfully implement the many programs and projects of the Department of Education. We are doing this because all of us care for the future of our learners. Sumpay pa ni Regional Director Gilbert Sadsad na gunyang pasana, nagpreparar na ang DepEd Bicol para man sa palarong pambansa 2023. Urog na mas magiging magamat ang delegasyon na makakalaban ka mga Bicolano student athletes
sa nasambitan ng pangnasyonal na karawat. Sa partisipasyon ta sa palarong pambansa, itong mga group events, mga sports club, makikiulay kita na continuous ang training ninda ta sinda magkakaigwaning elimination together with the two giants. I considered Calabar Zone and NCR to be giants. Pero sabi nga ni Kayan sa Biblia, si David na nadaog niya si Goliath. Who knows? Ang mga atletang taga-syudad ng Naga na nakakawikaw ni mga medalya, igwang mariresibing cash incentives gikan sa gobyerno lokal ng syudad bilang pagtaong importansya sa naging kontribusyon kanilang bang atleta kaya nakuha ang overall champion sa natapos na karawat. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Iyan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangarangkan City Events Protocol Public Information Office 105.5 Bicol Idol FM 104.7 Bossing FM as in 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diasis sinkan sangguri ang panlunsod Kanaga. Asin man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inihan sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos maray na aga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Aramon. Diyos man na Sabado pag-aga mga tugang, welcome sa programang Satong Aramon. Ini po kasi ng lingkod Allen Riondanga. Kita mga tugang, nadadangog sa satuya po mga partner radio stations 89.5 Radyo Natin, 100.7 Bossing FM, 100.5 Idol FM. Siring man kita po nadadalan sa Naga City Government FB page, ang Naga Ngunyan News FB page, siring man sa satuya pong mga YouTube accounts kan gobyerno lokal kang Sudading Naga. Mga tugang, ngunyan po alaw na Sabado sa tuya pong pinagmaray na maging bisita sa satuya pong programa an Investment Promotions Officer kan Naga City Investment Board. May pang iba kundi si Mr. PJ Legaspi. Tangarik pong ihera sa tuya ang mga impormasyon manungod po sa gigibuhon na 2023 National Innovation Day Celebration. Ano ang mga mahihimo, ano ang makukuha, ano ang mga benepisyo kayo sa Sudading Naga, sa Lambang Nagenyo, iyan mga tugang, maaaraman niya to kaiba si Mr. PJ Legaspi. PJ, maray na pagkaaga and welcome sa tuyang programa. Maray na aga po, Sir Allen, and maray na aga po sa Indogabos na nagdadangog po ngunyan. Yan. PJ, sa iba, bago ang pagdangog na National Innovation Day Celebration. Usually, Araw ng Kagitingan, National Philippine Independence Day, Day of Valor, no? Nutrition Month. Yan. These are mga common na mga celebration. Pero ngunya na taon, igwa na kitang inaapod na National Innovation Day. Ano tabi ini and ano ang mga detalye ka ini? Ayan po. So, tama yan, Sir Allen, na na-mention mo na ini pong inaapod ng National Innovation Day. It's one of the new celebrations that we're holding. And it's not because it's just a celebration na parang iarog ta sa mga other celebrations sa Pilipinas. Pero ini pong National Innovation Day celebration is actually ang goal po kang
kang country ta is to promote innovation, to celebrate the success of the Philippines when it comes to moving forward using technology and innovation. So, katakod po sa Republic Act 11293 na naipasa po, ini po ang inaapod na Philippine Innovation Act. Nakalaog po dyan na tigde-declare po na ang April 21 of every year will be celebrated as National Innovation Day. Nagkaigwa lang mang po kita ning adjustment ngunya na taon dahil po ang April 21st nag-fall man siya as Idil Fitir na nagkaigwa po kita ning special holiday kaya move backward pong dikit ini pong celebration ta for the National Innovation Day. PJ, para duman sa mga daiman into startups, daiman into IT, no? Usually kaya yan ang mga connotation, no? Innovation, IT, startups. Paano ta mas mapapaintindi duman sa mga ordinaryong namamanuaan ang innovation? Tabaad halangkawon so pag-interpretar kang termino, pero alagad palan sa mga ordinaryong paggibo-gibo rin sa araal daw nindang ginigiribo, actually, kuya ni sila. Kumbaga, nai-experiensyahan, ginigibo, nadadangog, naihiling, and they're using innovation, no? Or practicing innovation. Baka tabi, PJ, mai-simplify ta siya, no? Itong sa ordinaryo talagang, innovation pala ini. Yan. Actually, napaka magayon pong opportunity ini, Sir Allen. Ini po ang sa reason na appreciated ko pong maray ining programang araw kani. Dahil digdita mas na-explain in simple terms kung ano po talaga ining mga programa or mga aktibidades po na manunggod po sa innovation. So, kung mababalikan ta po, in everyday living ta, mahihiling ta na mabilison ang change over the past decades, no? Nagpuon kita, ako pinangaki po ako na ang naabutan ko pa is may floppy disk pa or mga arcade na technology. Naabutan ko ang CDs hanggang naging DVDs. Nahiling ko man si changes kang computer na mataba pa siya kadto nang unyan manipiso na. So simply to say, naging part kang buhay ta ang technology, no? We see how fast technology changes our daily living, no? We can see na especially during the time kang pandemic, nahiling ta si impact kang technology, how it helps us na maka-adjust quickly given sa abrupt na disruptions na nangyari. Kang pandemic, nahiling ta na nagkaigwaning limited movement ang mga tao. Pero because of technology, because of innovation, pag sinabi kayang innovation is it's either a product or a process or a project na ini-introduce mo para mag-solve ning problem in a different way, no? And mapagian itong pagbuhay kang tao. Yes, parang ang goal kang innovation is to solve problems in a creative way, kayan. So that's innovation. So sa madaling pagtarampalan tabi, PJ. So no, balikan ta si pandemic Yes. Kadto pag binalikan ta, ang mga senior sa bunga magagamit cellphone, yan, no? Ang mga senior citizens sa bunga magdurot-dut ning laptop, di ba? They rather go to the market, magbakal personal face-to-face mapamarket, no? Yan. Pero ngunyan, ang datos sa nagasabi, saro na sa mga halangkaw, sektor na halangkaw ang porsyentahe na nagagamit ng e-commerce. Di ba? Ining nagpagamit kaning Lazada, Shopee. Ining pig-develop ining pan delivery, Hungryly, no? Sipi ka para orderan ta. Si sektor na daigayo nagagamit 2 years ago. Di ba? Ining kaning mga innovation na ini. So, ini bang mga ginagaramit na ngunyan sa pandemic, mas na-heighten ba ini? Ini mga ini-receive to solve problems, to give convenience to our public. Naisipan ba ini even before this
ining innovation things o naging proseso kumbaga dahil sa proseso kaya napiritan mas na highlight o haloy na ba ining ginigibo sa tuya ini mga siring na mga technological activities, technological projects o dahil nag-isip na lang kita na dapat igwa kitang termino that can be used para mas ma-highlight ining klase ning pagbabago or change in the way we do things in ngunyan sa presenteng panahon. Napakaganda na insight yan, Sir Allen, and I agree with you. Siguro nag-iiba-iba lang ang terms na ginagamit throughout the years, pero basically I can say na ang innovation has been there even long time ago, no? Anything that involves uplifting lives, no, pinapakarahita ang pagbuhay or tigsosolve ta si mga problema na or mga kasakitan kang panahon, that already includes innovation. It just happens na ini-innovation tang mas na naging rapid lang si development niya with the use of technology, no, as the technology evolves, no, kadto kaya mayo man kitang internet day pa man yan na imagine kadto, pero kang naglaog na si internet, si interconnectivity kang buong mundo, mas nagruluwas na si mga solutions na ma-solve kang mga challenges ta. So na-mention mo nga ni Sir Allen na ining technology na nagtaon ning opportunity sa mga tao, lalo na kang pandemic na day makaluwas, no, magkaigwang avenue na magibo man gira rin sa activity from education ngunyan igwa ng online class kan few years ago may man arog kayan. Correct. So ngunyan pwede ka na mag-order ning kakanon maski nasa harong ka, pwede ka nang maka-request ning mapalinig kang harong nindo using online or di mo nakaipuhan sa mga traditional means, no. Igwa din kitang mas makatao lang ni example kung ano ning mga klase ng technology na ginagamit na di kita aware. Example is Facebook, no, or Facebook kadto di man kita nakakaulay ning arog kang dati, di ba? Ngunyan mas mabilis na ang connection kang tao na in a sense na mas accessible ng information. Kadto day kuman araw ko ano nangyari sa buhay mo kadto. Ngunyan may Facebook na mas nahiling ko na. Example pa is Netflix, kadto mabakal kang CD para magbakal ning mga pelikula ngunyan or ma-rent uso pa kato si Video City bagay itong ma-rent ka ning mga DVDs ngunyan available na siya basta may internet ka, and so many things. GCash kadto day man kadto uso ang GCash pero haluyon na ang GCash. Actually 2015 aware na ako na may GCash pero they pa ready ka to si tao kang panahon na to. They don't see a need until nag-abot si pandemic. Mas may push na for cashless transactions, di ba? Kay puwanta na magpadarang kwarta pero ngunyan madali na lang siya dahil sa mga araw kaning. So somehow pala no, kung may sarong karahayan na dinara ang pandemic, this highlighted, no? Yes. Ining mga innovative projects and activities, no? Yes. Napiritan si tao na mag-adjust. Na mag-adjust. Na i-accept ining changes na ini. Yeah. BJ, na-mention mo sa bago itong Philippine Innovation Act, that's Republic Act 293. 293. Yan. Yes. Siguro in gist, what is it about? What is it about? Anong nakapalaman digdi? Anong halaga kayan sa mga Pilipino o sa mga taga-Naga? Ang Philippine Innovation Act in a nutshell po, ang purpose talaga kayan is promote innovation, Philippine innovation, di ba? Kita aware kita na dakulo ng innovation mostly coming from the West, no? Mga Silicon Valley, mga Apple, Google, the usual names, no, ang nahiling tang nagpo-promote kaning innovation. And even though may arog na kayang innovation, nahiling ta na there's need to promote local innovation. Number one is because the people here in the Philippines knows exactly kung ano si mga problema na tiga-atubang kang mga Pilipino. So nahiling ta na ang mga kahobenan ngunyan mas nagiling sinaning mga solutions na nagi-involve ning technology. Pero ang pag-push kang arog kaning innovative idea, no, kung ika may idea ka na magayon na gusto mong
kumbaga i-solve ang mga problema, kay puan mo ning tabang ning support. Ta kung mayo yan, magagadan si idea mo dai magiging successful, dai makaka-launch. So ining Philippine Innovation Act is saro sa mga batas na tigpasa during the time of pandemic na ang goal is to support an environment. Hindi siya directly targeted sa mga innovation itself, pero mostly yes din. It provides funding and support sa mga research and development initiatives. And most importantly, sa mga institutions na nagke-create ng avenue or environment na mas mapadakol pa ng innovation. So, it promotes any activities or programs na nagde-develop ng ecosystem, innovation ecosystem, or basta itong environment na mas maging confident si mga tao na mag-innovate, or mga innovation centers, no? Kumbaga, minsan naging importante din sa innovation na igwang mga venues, no, physical venues and online venues na pwede silang mag-gather together, mag-brainstorm ng mga solusyon gamit ang teknolohiya. So ini pala PJ, so nagluluwas ka ini dapat sinasabi na kan sa tuyang estado, sinasabi na kan Pilipinas na saro ng prioridad kang estado na kaipuhan focus naman kita bako na sana sa turismo, bako na sana sa health, no? Sa mga social basic services. Basic social services, kundi sa innovation, which also bolster o nagpapahiwas kan sa tuyang turismo, nagapawas ka sa tuyang social services sa health, no? Ang sarap nga dyan example, di ba, itong pandemic, balikan na si pandemic, no? QR system. Yes, yan, dako lang. Kadto, harap ito para karapot ng ano-ano. Di ba? Dahil sabi ta kadto, pwedeng maglakop ang virus through physical contact. Yes. Pero dahil nagkaigo kita ng QR system, pwedeng basahon, pwedeng iskanon, pwede kang mag-manifest kan sa imong presence through the use of your QR. Yes. Di ba? Pero, PJ, ang hapot ko lang, digdi ba sa mga, dahil ba digdi sa law, siyempre, usually, ang isip ng tao, technology, Day ka magiging kabale. Diba? Or bako lang sa day kabale. Or pwede, kaya, mag-isip po day ko kabali. It's not for us. Not for us. Bako lang iyan, kundi, may isipan na naman na bagong app. Baka mawaraan na naman ng trabaho or mawarain ng trabaho ang araw kayo na usually ginigibo kan tao. Ito pag manual labor dati, manually ginigibo, pero because of the app, automate na, in-automate na, mawawara ng trabaho. Paano inipigihiling o paano ipigbabalanse? Lalo kasi itong opisina na iyo ang nasa front line mo niyan and sinugo ka sa itong alkalde na manginutan para sa innovation, no? Innovation concepts, innovation programs, activities in the city. Paano pigpipivot kan sa indong opisina na alat, dai pwedeng ang inobasyon naggaganda ning sarong sektor. Gano'n yan. How do you do that? Yan, napaka gayon kang hapot mo, Sir Allen. Kadaklan usually tigi-isip ka mga tao na kapag sige kitang innovate or nagagamit kita ng technology, kumbaga may mga at stake. Pero totoo yan, minsan nangyayari talaga yan. Pero kung as working through these programs and developing this industry, na-realize ko, Sir Allen, na ang pag-introduce ng innovation as a culture sa city, bako siyang kumbaga sarong step lang. Kumbaga you have to include everyone eh. What I'm saying is, for innovation to be accepted, you have to make people understand what innovation is, di ba? Kapag day naiintindihan kang tao kung ano ni innovation na ni, maski magayon nun si solution mo, day manindan ipapatronize, thus magagadan man sana ining innovation. So may mga technologies na talaga kadto na
minsan maski tama man si solusyon pero di pa ready si tao, Mhm. it doesn't launch successfully. Mhm. So that's why it is important na when you push for innovation, you push for innovation sa buong community, sa buong ecosystem. So with that being said, kita po sa City Government of Naga, what we're doing is we promote innovation across all sectors. Mhm. So innovation na it starts pa lang sa the way we educate our citizens, no, ang mga Nagueños. Dakula ang ini-investment time sa pag-partner sa mga academies, no. Mhm. Kasi we want those people who are going to school na at as early as that, they already understand the importance of this, na sinda nakakasabay na, sinda naintindihan na ninda kung how significant this is. And the way we're looking at this, Sir Allen, is kapag napag-grow ta ining mga aki na mag-innovate, mag-create ning mga startups, no, we're creating local opportunities, no. Usually kang mga talents sa Sir Allen, we have a very great talents, no, mga competitive talent. Pero most of them stays in Manila or outside the Philippines kasi yaon duman si opportunity, mayong opportunity sa Naga. So with pushing innovation here locally, the startup development locally, what we're hoping is si opportunity na to mag-start na sa mga Nagueños, no? Kumbaga, sarong estudyante, magayon ang idea niya, i-support mo siya, tabangan mo siya, pwede siya mag-create ng company na ma-create pa ng mga work and opportunities sa Nagueño. And as we move to this innovation, very crucial talaga na i-onboard mo si mga tao about this. Kasi kung mali-left behind talaga sila. So very important ang education and awareness sa community. Sabagay tama ka dyan, PJ, no? Ini realization ko sa naman nga ni as we are conversing. Ayun. Tama ka, may nawawara, no? May nawawaraan ng trabaho. Ang example ta kayan, let's say, kahit ito baga, pag mapareceive ka ng surat, kaya puhan mo pa ng clerk, usually. Pero now, you can send that through various means, no? Na pwedeng, filter nga ni kayan, application na. Diba? Yes. Ikaw na mga araw kayan. Pero somehow, may nawawara ning magkapira, pero because of innovation also, dakol din nadadagdag. Ang example ta kayan, balikan ta giraray si mga delivery service. Pirangon niya na trabaho ang na-create because of delivery apps, delivery services. Taday man po pwede mag-deliver ang cellphone, di ba? Taday man pwedeng i-deliver ang burger, i-deliver ang fries, sa email, di ba? Di ba niya madalagan? Kundi kay puan mo ning tao, kay puan pa din ning tao to make the physical delivery of your needs. So somehow si innovation, mga innovation projects It creates new. Nag-create din bagong trabaho. No? Ang narealize ko lang din, Sir Allen, that is so true, no. Kaya ang challenge na lang talaga sa mga tao is how fast can you adapt, no? It's not a matter of yes, talagang may mawawara pero may mabago. So with that challenge, no, parang how fast can you parang train yourself na pwede kang mag-adjust duman sa pagbabago na. Halimbawa, although this is in Manila, this is happening in Manila. Kahit to, para may motor ka, hanggang motor ka lang. Pero ngunyan may angkas na, di ba? Yan, oo. Ngunyan nga ni, because of angkas, pwede ka nang maging rider through the app, di ba? Yes. Doon ka na ma-register. Mayo ka na kito mga usual na processes, di ba? Halawigon. Pero, iyaon si security man giraray. Pero at the end of the day, anong pinaka-importante, nakakreate ka ng trabaho. No? Trabaho na usually, daiman tulusan maitatao at an instant, di ba? Yes. But because of applications, because of innovations, sinakaisip kaya na, maray pa ngaya magkaigwa ngayon kita ning garo rider service na mapabuksin da. Habal-habal man lang sana yan. Actually, habal-habal man lang yan. Innovation yan, di ba? Tiglagan lang ng app. Tiglagan na lang ng app. Pero ngunyan, may control. Yan, di ba? May safety. May safety feature, di ba? Si dating hadit ka kung saan ka nadarang kang habal-habal driver, ngunyan, mamomonitor mo dahil because of your angkas application. Dahil yan, duman sa innovative idea
Saka sa technology. Saka si technology yaon. Yan. PJ, pag-abot tigi sa Naga. Okay, Naga, na-mention mo subago startup, no? Startup. Na-mention mo din paano nag-i-intervene ang Naga. Paano naglalawag ang Naga sa scenario pag-abot sa startup. Ang hapot ko idigdi, halimbawa ako, sarong estudyante. Although nasabi mo subago na susuportahan si idea, pero halimbawa, estudyante ako. I have this idea, pero I don't have a team. Akong team. Igo bang paagi or igo bang ginigibong programa ngunyan ng syudad kung paano yung ideya na iyan maipapabakal mo sa city government? Yung ideya na yan or sa iba pang mga potential na pwede mag-invest ang ideya mo para mangyari yan. And of course, mapakinabangan mo si ideya mo, magkita ka duman because take note, ang ideya binabakal yan, no? Binabakal dapat yan. And kung mag-work yan, makadarapan ng convenience sa mga tao. Igo ba kitang garo mekanismo na yaon mo niyan o programa na ginigibota somehow na nagbi-bridge ka ining mga ideas na ini na maka-pitch ining sa tuyang mga estudyante. Yan. Or not necessarily estudyante, o iba pa mga individual, mga nagenyo na may ideya na pwedeng mapakinabangan. Yan. So, salamat sa hapot mo, Sir Allen. So, actually, dakol na po kitang mga programa sa syudad ning Naga na manungod po dyan sa pag-turn kaning mga ideas na igwasinda into actual startup ventures. So, medyo sinuway mi man ang estudyante sa mga kumbaga graduate na or private professionals na, no? Sa mga estudyante po, igwa po kitang inaapod na idea to start up program. So ang plano mi po right now, igwa na po kaming partnerships with Ateneo de Naga University and University Naga College Foundation. And we're planning to open it to 3 more academic institutions this year. So ang goal po kaning programa, Sir Allen, is si mga estudyante po they're open na mag-join sa program na ini. Ipipitch po ninda si idea. Pero what we do kasi is ang plano po namin na format this year, nag-evolve siya kasi since this is a very new program na di pa ginigibo anywhere else, sige po kaming parang trial and error. And the previous formats kasi, which is very true sa mga innovation, pero yung talagang trial and error yan. Yes, laging tinetest, no? Hanggang sa maging ma-refine mapulido siya. Yes. So, the previous years po kasi, ang naggagaling po kami yan sa mga, dati nang may mga, di ba, before ka mag-graduate, sir, ng college, merong tinatawag na capstone project, senior project, na parang usually, requirement. mga baby thesis mo yan. Baga, para makagraduate ka. And mahiling ta na, si mga proyekto duman, magagayon. Like, very innovative na talaga siya. Minsan, dahil mayo lang support or mayo lang fund na makakatabang sa inda na i-develop si prototype, minsan nawawalat na lang siya sa eskwelahan. Sayang si idea. Sayang si pig-google na oras studying it. Oo. Na, yun nga yung dinedevelop mo throughout your academic years, di ba? So, doon kami nagsimula sa idea na i-fund yung mga qualified na projects na sa tingin namin may commercial viability. So, malaking factor yun. Minsan kasi may innovation, pero ready na ba ang market for that kind of innovation? And ganun yung design nung idea to start up. Pero ngayon, we're trying to update and improve yung format na kung saan, before pa sila mag-come up ng mga ideas, we will put them on a boot camp or parang hackathon na that's where they will Pag sinabi mo tabi PJ na hackathon para duman sa mga nagadaraw sa tuya, anong gusto sabihin kayan? Ang term na hackathon, ibig sabihin kayan, usually it's an event, no? Minsan yan sa traditional na event kayan, 24 hours yan na mayong tururugan. Mataong challenges sa pag-open kayan, tapos mataon ng mga data na parang source of guide ninda na duman sila ma-build on ning nailing ninda na solution. So,
ma-present duman yung mga challenges, ini si mga kumbaga theme na gusto nilang i-solve na mga problema. Tapos duman sa event na to, duman sila mga pili ng teammates ninda. Tapos igwasin ng certain na oras na itatao para mag-create na ning code or ning Pag sinabi po mga tugang na code, yun na yan si ginagamit lagi sa mga application ka. Yan. Halimbawa, yun po yung sinabi kitang, mag-download ka ngayon ng app. Ayun na yan. It starts with the code. Yes. Yan. Ang website or app, nagigibo yan, ang backbone ken is code. No? Kung mayong code, then magigibo. Correct. So, sa hackathon, garo, yan ang goal talaga is makakome up ka ng something na pwede mong i-present. Garo simple prototype, tulos. Pero for the case of Naga, garo ang goal man lang po kaya ni is, sabi mo nga ni, paano kung solo ka na garo makapang teammates? Garo, si perfect place for you na makahanap ng teammates mo na pwedeng other course. Yan halimbawa ngaya, garo, halimbawa, may idea ako. Yan. Pero di ba ako totoo mag-program? Yan. Di ba ako totoo mag-code? Yan. Di ba? So, pwede sa hackathon, totoo ka pala mag-code, pero makapag-idea. So, pwede kitang mag-tie up. Yes. Yan ang goal. Yan ang goal. Dapat, it's easier said than done na araw kayo na platform Lalo na kung i-consider mo pa si students na, syempre, yaon ang first and primary goal niya is makagraduate siya. So, parang minsan, kung araw ka ning kind of extracurricular, di ba, pwedeng daing mag-interest sa iya. Pero we'll see. We'll see how we can really apply that. So, after bootcamp, itong garo, iibasin duman mamamit si teammates mo, tapos may initial idea ka, may magkakaigwasin ng opportunity na i-refine sa idea niya until pitching day. Ipipitch ninda si ideas ninda sa mga committee na i-organize ni LGU Naga na kumbaga somehow may industry knowledge man duman sa kung health ka, di ma-invite kaming doktor or arkayan. So duman i-defend mo si project mo kapag na-prove na talaga workable siya, duman may tatao ang funding for the development of prototype. So, prototype lang ang shoulder kang funding. Tapos, after ka to, we will see ano ang specialized na need ninda para successfully, di ba, ma-replicate na itong prototype na to, ma-commercialize, which is a long process, pero if taken carefully and step by step, pwedeng ma-launch sa success. With the help of other stakeholders, of course. Yeah. Sa kunyang tabi, PJ, as we speak, ko aram kung nakapira na kamong bootcamp sessions o nakapira na kamong startup sessions, may figure ka na kung pira na itong halimbawa natabangan ang programa, and igwa na ba kita ning grantee? Let's say may grantee na kita na may nagibo na siya, may nag-ooperate or operational na or nasa market na, napapakinabangan na. So igwa na ba kitang araw kaya ngunyan? Sa case tang ngunyan, sa idea to start a program, igwa na po kitang kang last year siyam na ang nagrantan tang fund. Tapos for this year, waiting na lang ng papers, another 9 ulit ang ifa-fanta. And hopefully, that's just the beginning part of this year kasi may other schools pa. So, we're expecting more to be funded this year. So far, sa mga projects po, kang mga aki, nating fundan ta kang last year, may mga projects po duman na na-recognize po nationally sa mga startup competitions na inorganize ni SMART, through their innovation generation competition. So through our support, nakabali po sila duman na saro po sila sa napili duman sa program na ito. Igwa din pong circular cities na mostly mga similar competitions but on a higher level. So far yan pa lang si mga success milestones ta, and nahiling man duman sa mga prototype na si mga ibang projects duman talagang pwede tanang i-pilot test sa Naga. Like igwa kitang mga aerial monitoring device na ma-measure si air quality. Tapos actually for this year's batch, igwa kitang startup na nanggana duman sa World Engineering Day na inawardan din ni City sa resolution I think last week. So saro din sila sa mga startups na
na nasuportahan ta. And we're not only supporting those na nasa student or academe pa lang, we're also supporting startups na who are already mga Established. enterprises, no, or mga starting enterprises. So yan din si mga focus ta. Sige, PJ, you mentioned funding. Siguro, kuya, usually, pira ang, if you're a student, no, idea to, start up, kung halimbawa nag-qualify ka, how much would probably would you receive as fund support? Kung ikaw man sa ng established startup na pwede na magpuon. So, pira ang naitatabang ni city government on the average, digi sa mga mga nag-qualify or nag-copy-relate mga grantista digi sa startup program under the innovation program or innovation project grant kang city. Yan. Sa Idea to Startup program, dahil ang pag-release na kang fund is per school talaga para sa transparency din. Pero ang itataw kong estimate is syempre duman sa students, no? Per team. So, for us, kapag nagpe-present ang mga students, we don't give a limit or anything, no, as long as they can justify what it is, no? So when they present, wala silang in mind na ganito lang yung amount na pwede, no. So if it's something na you really need talaga after screening na grabe yung screening, so mapoprovide yon. Pero from historical, no, may mga nagre-request na funding na as low as 20,000 to as high as 60,000. So kasi ang sakop lang nito is development of prototype. Oo, one prototype na So to the development ng mismong app or may pagkatang araw kaya? Wala pa, hindi pa tayo kasi parang doon naman sa mga students na if they kung doon mga ganun lang yung fund, pero kapag nagawa na nila, kumbaga may working concept, no, and they really need more fund para ma-push through pa yan, they can still apply, no. Kumbaga hindi siya nagtatapos doon. Alright. So halimbawa isang student ka tapos nakahingi ka ng initial fund tapos na-prove mo na okay, nagwo-work siya, I need more fund para ma-continue sa next phase. We can definitely So somehow support. pala, tabi PJ, ining startup, pero research and development din siya, ano? Yes, oo. Parang Bakuma lang talaga siya just to, usually, research dahil maisip ka, you have to test mo din, di ba? Then, so R&D man talaga giraray ang startup. Though medyo may inclination lang kasi I think dapat ang LGU maganda din sana talaga na meron talaga siyang specific na for R&D fund. Kasi sa R&D fund, kumbaga may room for trial and error, ganyan. Dito kasi sa startup fund, laging kino-consider dito lagi yung commercial viability. So, may mga research projects kasi din na I think worth investing din for the sake of research and development. Na I think hindi magfo-fall doon sa Digital Innovation Fund. So, I think meron tayong ordinance for that. Tapos, sa itong Digital Innovation Fund, sir, basically, we see this as an investment fund. So, this is not just parang your typical dole-out fund na binibigay mo sa tao. We are careful when we give this. Kasi when we give this, we're not only giving fund, but we're also making sure na we will do our best na alalayan ka, no? So, yung funding kasi, it can be a form of a loan, a grant, or an investment. So, meaning to say, pag ikatabi, PJ, nag-qualify ka na digdingya duman sa grant mo, duman sa pag-develop kang sa imong prototype. So, halimbawa, pag talagang kumbinsido ang city kayan, okay, either itap mo ang Metro Peso para pautagong ka, or matabang pa kami sa imo sa iba pang funding institutions para makatap ka. Yes, oo. So, dyan papasok yung, kasi flexible talaga nitong program na to, na kung saan hindi lang tayo stick doon, parang we try to see kung ano pa yung available na resource or opportunities na pwedeng itap para ma-strengthen yung startup. Na iyo man kagayunan kaniyong Philippine Innovation Act kasi pig-liberalize niya
Yes. ang pagtauning support Yes. sa innovation. Kasi dati baga kaya sa government, sa tuya, naka-menu. And napipili garo naka-ano na, di ba? box Naka-box na. Dahil ka pwedeng, in fact, nga ni, dahil ka, sa gobyerno da nga ni, ang pinakamasakit, ang mag-isip outside the box. Yeah. No less the laws that we have, pag abot sa government services, government talagang, dahil mo na nga pwedeng gibuhon, dahil mo na pwedeng hiroon, dahil mo na very pwedeng... restricted na. Very restrictive kita. Pero pag abot ka tong Philippine Innovation Act, di ba? Tinugutan kita ngunyan. In fact, I understand tabi, PJ, bako lang iniyo sa private, no? Bako lang iniyo sa individuals. Even government are encouraged, di ba? Yes. To encourage si mga personahe, si institution mismo na mag-innovate, di ba? Actually, sir, yung first round nila na grant fund, which is nakapasok si LGU Naga last year, ang category talaga nun is solely for LGUs, academic institutions, and national government agencies. So talagang parang for this round ng innovation fund ng National Innovation Council, focus talaga siya sa government, na si government yung mag-innovate. Kasi aram taman na saro sa mga institution, saro ang gobyerno, saro mag-innovate. Primordial, ang nasa kumbaga sa apex na kaipuhan, top priority na mag-innovate gobyerno, yes, di ba? Oo. Dahil nga nagkaturuod duman sa nakadikahon ng mga mindsets. Yes. Yan. Kaya magayon talaga ini very timely ining Republic Act 11293 na ma-encourage si mga LGU, si mga NGAs mga SUCs na mga state universities na talagang mag-innovate. JP, halik ka mo sa Metro Manila because of the Innovation Day events. Ano si mga gineribo or ano si mga halik duman, ano si mga ini-expect pa na pwede pang laugan kang syudad ning Naga sa iraron ka ining innovation innovation law na kumbaga pig-encourage sa baka nang ini-encourage talaga pigmamandatuhan kita gabus, pinamandaan kita gabus na kumbaga innovation now is our main focus, no, especially sa pagdaon ng mga serbisyo. Yan. So suod po maugma kita na nakabali po si LGU Naga sa mga nag-exhibit po duman sa National Innovation Day 2023 celebration. So ini pong NID shortcut for National Innovation Day 2023. Ini po si pinaka first face-to-face event no na ginibukang in celebration po of the National Innovation Day dahil the past years no dahil sa pandemic day naka face-to-face. Pero ngunyan sarap po si Naga sa nakapag-exhibit po among 20 exhibitors duman sa National Innovation Day, participated by private companies who are into innovation, as well as national government agencies, local government units, and academic institutions po, na which is saro po si Naga sa mga naka-receive ning grant, kaya nataon po kita na yung opportunity na i-showcase si result katong program ta digdi sa Naga na ginigibo na highlight po duman. Ini pong Innovation Day celebration, participate po siya kang more than 400 plus na attendees and attended by important people no sa government as well as sa innovation sector. So let's expect yaon dyan ang NEDA, yaon dyan ang senators na nag-author kaning yaon din dyan si Interagency Council for Innovation, no? Dahil nga ni ini mga tugang kaya talaga si focus no ngunyang kang estado. Bako lang ang estado. Kung may sarong na pagkasunduan na ito bagang magian na maray pati sa private sector. Yan. Ining innovation, no? No less the private sector is very supportive of this endeavor kang national government. Bako lang national government, kundi ang local government. Kaya po baga pag may mga paapod, may mga patipon, pag ang pag-urulay innovation, bako masakit mag-tap ng private sector. Dahil iyo man po talaga ini because
yun, kumbaga, yun na po ini si Dalagan. Yun na ni ang satuyang sabi kay direksyon sa mga panahon na ini. Araw ka sabi ni PJ Subago, nakadepende na lang ini kung paano kakarikas mag-adapt. Yes. Ano? And kay puan po magtabang-tabangan ining duwa, ining national government, private sector, including local government, ining tulong major institutions na ini para kita ma-prepare man ang tao digdi sa sabi nga ni kayan disruptive environment. Yes. Kaya po disruptive talagang marikason ang change, di ba? Very fast ang change. Na pagdai ka nakasabay, mababayaan ka talaga. No? Mababayaan ka talaga. Siguro, PJ, words, imbitasyon siguro sa mga taga-Naga, si mga hobinista, urog na si may mga naiisipan na mga ideya, mga innovative projects. Paano ninda ini mapipitch? Paano ninda ini maipapaabot? Paano ini matatabangan kasatuyang gobyerno lokal? Ayan, maraming salamat po Sir Allen sa opportunity, and again tiga-apodan mi po gabos ng mga nagenyos, no, gabos na nakikiaram or gusto makulog about sa innovation, no, to follow Digital Innovation Hub, and syempre si mga post po kang Naga City Government, dahil duman po kami nag-update kung ano si mga nangyayari when it comes to innovation para aware po kita. That's for the general public to see how these startups po, no, how these technologies will benefit you. So magayon na number one, makiaram kita kung anong nangyayari, no. For us to adapt, we have to be aware, no. And that's my invitation to everyone, and to those na mga innovators, no, or mga change makers. Ito may igwa kitang mga tao diyan syempre na may mga ideas, may mga gusto silang solusyonan na problema. Now is the time to be part of the community. So we're happy dito sa Naga City dahil igwa po kitang group, no, igwa kitang local startup community na ma-support, igwa kitang LGU na pwede pong maranihan. Mag-message lang po kamo sa Digital Innovation Hub kung may mga ideas po kamo, or kung igwa po kamong startup talaga, no, na negosyo na gusto po ninyong i-register na maging part po kang community to see ano pong mga opportunities available. Ating po promote na pong services bako man lamang po sa LGU Naga ta kung kita lang data ni kaya. So when you join the community, you will know na igwa pala mga opportunities, no, even here, even outside Naga, na pwede tang mabalihan na they're there, no. We're happy na to consolidate all these opportunities. Tapos sa mga students po, lalo na sa mga nasa universities and colleges, no, ask your deans kasi we're really working with them na. May mga partnerships na kita sa Ateneo, sa NCF, and next sa 3 other education institutions para ma-fund na si mga projects po ninyo. Yan. So, bueno mga tugang, kita nagpapasalamat kay PJ. PJ, thank you very much for joining our program. Dakulo pong oportunidad sa innovation. And ang inobasyon, nagpupuon yan sa sabi ni PJ, pakikiaram. Sa pakikiaram, naaraman ta ang problema. Pag naaraman ta ang problema, makakatao kitang solusyon. And dyan malaog ang inobasyon. Dyan malaog ang innovation. Si solusyon ay may tatao ta, may kukontribute ta. That is innovation. Although, ini nagalaog lang ang teknolohiya, pero bako pong gabos na innovation, technology-based, no? Pwede nagtao ka ng solusyon sa sarong problema sa pagbabaha, na dahil man nangaipuhan ng app. Still, that's innovation, no? Igwang paagi na pwedeng magdalagan ang tubig, dalaganan ang tubig na dahil naihiling kang sa tuyang mga engineers. Still, that's innovation, no? Dahil kaipuhan po ning may technology permi. Innovation na. So, ang lambang solusyon, so naguluwas kayo niya mga tugang, ang lambang solusyon sa mga problema na mapagyan sa itong mga pagsakit is basically innovation. Nagkataon lang na tinawan doon si digital innovation. Ngunya ng mga panahon ini para makasabay ang Pilipinas sa pabarabago, as in marikas na disruptive environment, lalo na sa interong kinaban. Para po dahil kita mabayaan and makasabay kita sa global community sa paghiro. So, auto ang pulugod na padagos kita na
mag-isip ni mga solusyon, lalo na si mga jóvenes, kamo si mga dakol ideya, dakol na maiko-contribute, and hopefully makabali kamo digi sa community kan innovators, startups para makataupa din kagianan sa po mga namamanuan. And data malay ta, yung startup nindo will be the next Apple, the next Facebook, mga startup pa ni dati, mga startup pa ni dati. Actually, nagdarakula lang dahil nainot sinda. And baka po kamo may mga ideya kamo na kamo pa lang sinakaisip, and unique na pwedeng bakalon si ideya or punduhan si ideya i-finance kang pribado o kang government agencies. So hopefully po maging parte kita kaini ining movement na ini towards a better Naga, a better Philippines through the use of different innovative solutions. Mga tugang, sa ngaran po kasi ito yung Alkalde Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nani Eddie Asis, mga pag-iriba niya mong department head sa gobyerno lokal kang Naga. Siring man po sa Samuya, mga pag-iriba sa Sepio, mga katuwang na radio stations. Mabalos po sa indong pag-antabay, digi sa tuyang programa. Hindi po giraray ang sa indong lingkod, Alan Rayondanga. Mag-iribanan po giraray kita sa otro Sabado, digi sa programa Kanlambang Nagenyo. Ang nagangunyan sa Tong Aramon. Sa Tong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan Lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Rayondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.